Ad twaliḍ l'éléphant-agi, ebba kečč kid-s, kif kif-iken. Ma ilin les éléphants d imecṭaḥ, tteqqnen-ten s temrart ar uḍar-nsen, et ensuite tteqqnen tamrart-nni ar walbeɛḍ les piquets. Et les éléphants-nni ttaɛraḍen amek ara ruḥen, ttaɛraḍen amek ara d-sɣersen, meɛna ttgamin. Ttɛeddin iseggasen, l'éléphant-nni yettimɣur, irennu di lmizan, donc irennu di la taille, yettaweḍ 5, 6 tonnes di lmizan, yezmer ad d-iqleɛ ula d ttejra akken s iẓuran-is, yezmer ad itti un camion, un véhicule, meɛna ma yella qqnen-t s umrar-nni arqaq swayes i llan tteqqnen-t asmi yella imecṭuḥ, ur yettaɛraḍ ara ad d-isenser, neɣ ur yettaɛraḍ ara ad isseɣres tamrart-nni. Ayɣer? Axaṭer d laman-nni i yumen asmi meẓẓi belli ur yezmir ara ad isseɣres tamrart-nni i t-yeṭṭfen i wakken ur yettaɛraḍ ara ad tt-isseɣres tura. Donc mazal-it s les mêmes croyances. Keččini daɣen acḥal n lecɣalat yezmer lḥal i tebɣiḍ ad txedmeḍ, meɛna tettwacuddeḍ am l'éléphant-agi-nni, xaṭer tɣileḍ belli ur tezmireḍ ara. Acḥal n tɣawsiwin i tzemreḍ ad txedmeḍ akka tura, meɛna tɣileḍ belli ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ, axaṭer t'es conditionné, axaṭer tumneḍ neɣ ssumnen-k belli ur tezmireḍ ara. Meɛna akka tura, ɛreḍ ad tjebdeḍ kan ciṭuḥ, yezmer lḥal yiwet tiyita ad d-tesɣerseḍ amrar-nni ula d keččini, meɛna acḥal imurar i tebɣiḍ, neɣ i ilaq ad tesɣerseḍ i wakken ad tessiwḍeḍ ar ddunit-nni uɣur tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ keččini. Ma yella tebɣiḍ daɣen ad txedmeḍ ɣef les croyances limitantes-inek, ma yella tebɣiḍ une reprogrammation mentale, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ un rendez-vous akked-i, ad tceggɛeḍ un message, neɣ tu peux réserver ta séance de coaching juste di le lien i yellan di la bio.